Ini lagi ngapain ya, Pak? Lagi mau melukis. Oh, buat kain jemputan ya? Ya.